Maikanem abilin. Tinapalapas, naglaok aragsak ken pungtot ti marikrik na ni Elizabeth, iti panagsubli ti kabsat na ni Padre Ismael. Maragsakan, gaputa si bibiyag ti kabsat na, ket pungtot ken guramot ti marikrik na iti mayor. Ket adadapay ang nakapungtot da ito'y, idiingked deng ti padi asan nga agdarom kontra iti mayor. Namuan mo ti mayor as si bibiyag ni Padre Ismael, ket ingked deng na amapan kita ni Jesimbaan. Itagagayem, adto yung tituloy tinobela tayo na pauluan. Maikanem abilin! Umuwarak man lang dito'y simbahan. Imposible nga binasi bibiyag ti padi. Imposible? O nakalas. Naklaat ka una nakakita kanyak, Mayor. Padre Ismael. When? Siyak, Mayor. When? Pudno si ka na ita, Padre. Anya tinapasamakan ka? Mayor. Nagdanag ang iti husto. Pakunada adakas tinapasamakan ka. Mayor. Di mula mo no kasano ti panagdanag ko, Padre. Tadya ka mo tiriknak. Akas lakit din. Anak ka iti panagriknak. Uwan, Padre. Di mula mo. Impatag ka. Kat naglidayak iti kasta unay idinaamuak at dakas tinapasamakan ka. Ang magyaman akta si bibiyag kamot gayam. Wen, Mayor. Si bibiyagak. Saan niya itulok ti Diyos ama ituladak kadagiti papadi iti kalabas? Dagiti papadi idi anat natay ti dayto asimbahan. Sige, Apo Mayor. Kaya't kung tagina na, panawan kayo pa ditoy. Sumre ka kung iti quarters ko. Sige lang, Padre. Pudno asi bibiyag ti padi. Ang kasano ti panakalasat na. Kaya't ko mangisaga na kayo itinaima sa taraon. Taawisak ni Padre Ismael dito mansyon. Kalpasan ti misa inton bigat. Ayabak dito ni Padre Ismael. Iti anya pa'y lang agapo? Basta agtungpal ka ti impagakanita. Niin siyang ti pangibagam. Sana siya. Tulungam din siyang. Ay, jak masamo. Adapagnak ita. Sige. Nilangan rin natin mang tulong kaniin siyang. Maragsakan kami iti panagsublim, Padre. Uwan, Nana. Nakasubliak matlahe. Padre. Dito nga trabe nangag ko ti panagbatang manin ti kampana. Kaya't ka di asawan day ta. Pudno. Nanay ka. Noan niya ti imbagak idi kada kayo ang makagapot ti panakabatang ti kampana. Ititing nga trabe. Isuday jay ti kayat nasawan. Ano kasta? Talaga ang nagpaggan ti biyak mo. Uwan, Nana. Anya? Mala, umunag kayo, Nana. Baliwan tayong tutagsarita. Sige, Padre. Kakabsat ken Kristo. Ladingitag taawanak iti kalabas. Ket na isardeng ti misa dito simbaan. Pudno launay adakes tinapasamak kanyak. Gaputa at dalalaki anang gandat iti biyag ko. Nupay kasta, ti Diyos di na itulok adakes ti pagbanagak kakabsat. Iso tinang protektar kanyak. Ket no asino man dagiti tattawa nagpanggep kanyak iti dakes. Ni Apo Diyos laangen ti makamu kadakwada.
Ngem no adda kayo man diti simbaan, da kayo ang naggandat kanyak iti dakes. Sapay la kuma, taagbalbaliw kayon. Sakbay, adusain da kayo ti Diyos. Sige lang, kakabsat. Padre Ismael, Oh, Apo Mayor. kasi iti sigod nga raramidag, ikang kay tigatad para iti simbaan. Mayor, At tay padre, alam na ito'y nakasobre. Awatam ko ma. sige. Awatek, Apo Mayor. Takunayo mo't niya agpaay iti simbahan. Agyaman na. Kan ada kayat kung ay bagakan ka. Kaya't ka nga awisin ni Mansion. Agur-uray da rin na kan kay Jay. Agur-uray na kan ka, padre. Kaya't na sumarungkar ka, ijay Mansion. Amum ka di, nagluto da iti taraon apag sasangwan tayo. Sige, Mayor. Saan ko apagkadkadan day tabanan? Kaya't mo asawan, padre. Sumurot ka iti mayor. Wen manong Victor. Di ka agdanag. Awan ti dakes sa mapasama kanyak. Sige. Makamo ka, padre. Ngam agannad ka kuma. Awan ti dakes sa mapasama kanyak. Victor. Kumusta kan, Padre Ismael? Nabayag adi ka nakita. At dalay na si Kasok, Ma'am Rina. Isugayam asaan kan anakit kita. O ala, Padre, pagsasangwan tayo dagiti taraon nga insagana mi kininanain siyang. Sige lang, padre. Di kag babain. Kaya't kung ay ruam mo ti bagim dito'y mansyon, takasla anak ti pangibilbilangan ka. Kat nawaya ka nga umaylat ta dito'y mansyon no kayat mo ti sumarungkar. Agyaman ak, Mayor. Ako, padre. Mabalin ka di nga awagan na kiti papa. Anya? Wan, padre. Kaya't ko akas tatiyawag mo kanya. Ngamin, talaga mo't nga anak ti pangibilbilangakan ka. No, dayta ti kunam. Papa. Maagawan aksamot din iti papa. Di kagdanag, Ma'am Rina. Awan kinapudno ti amin. Awag ko laang kin ni papam dayta. Ta iso tikid daw na. Maawatak, Padre. O ala, pagsasangwan tayon to'y taraon nga insagana mi. Mabit lang, Padre, ha? Ikak ti plato. Saanin? Syakon. Siyakon. Oh, aday ta, Padre, na ikakon ti plato. Isarunok mo ti plato. Kalpasan na, ti plato ni Papa. Urayak arumwar ni Padre Ismael iti mansyon darina. Saan da nga mo nga dakit iti asidag ti mansyon da ngagpalpaliyo. Agtalaklat ta ni Padre Ismael iti mayor. Iti likudan ti kinapudno. Nga ammo na ati mayor tinaggandat iti dakas iti biyag na. Agyaman kami iti di mo panangpay iti awis meken ka, padre. Kas nakon-akon, imbilang ka nakaspodno nga anak. Iso, anawaya kalata nga umayin dito'y mansyon. Agyaman ak, Mayor. Papa, kunam kanyak, padre. Papa, kunak kuma. Kasta, mayat adanggan. Mala, itulod ka ni simbahan, padre. Aglugan ka ni tigotsek. Saanan, Mayor? Papa, saan kayo nagtaktakpay? Sana mabalin. Itulod kan, Padre Ismael. Dayjay, limabas ti kotse ni mayor. Kat kaduana ni Padre. Pumanaw akong diti pagpalpaliwak. Kat agdiretsyo ako ni simbahan. Kasaritak ni Padre. Naturod ni Manong Ismael amin.
Simurot iti mayor iti mansyon da. Namnamaan na saan nga agpagkad. Ngam kasanon nagpagkad. Saan naman siguro nga itulok ang maulit tinapasama kan kwa na. Adamat ka ba ulan na siguro iti laban? Iso ang nagtalag. Saan nga umdas day ta arason? Aging gayta. Awan pa'y laang. Orayan ta ida. Agraman ni Victor. Sinurot namat ida. Agyan ta pa'y laang diti quarters ni Padre. Kabayatan ti pananguray ta kadakwada. Wan ami. Orayan ta ida. Agyaman na kiti panangitulod mo kanyak, Papa. Awan ang yaman na, Padre. Sige, bumaba ako. Agyaman nagmanen. Awan ang yaman na. Nagasat ka pa'y laeng, Padre. Tas ibibiyag ka. Intulod na kagayam ni Mayor Simon, Padre. Uwan ami. Kumusta kan? Nasayaan akon. Naimbagan akon. Padre, aganat ka. Amangan no itilikodan ti ipagpakita kan ka ti Mayor. Kat mabaniitan na ka. Dakas at tao ti Mayor. Nasingpat kan ka. Ngam at dagayam dakas a plano na. Agyaman na kiti palagip mo, ami. Amay kan, Padre. Agur oray ni Elizabeth iti quarters mo. Rimarak lang tapno sabten ka. Padre, ami. Manong Victor, si kamot gayang. Wen, nakita ti panangitulod ti Mayor kan ka, Padre. Nakitang? Kabayatan ti kaadam iti mansyon da. At dakmat iti ruwar. Iti saan unay nga dayo. Nagpalpaliiwak. Aging ga nakitak arimwar iti gate ti kotse ti Mayor. Nakita ka nakalugan. Manong Victor. Nagdanag kami nga amangan no anya ti mapasamak kan ka iti mansyon da, Senyor Simon. Awan ti naramid da kanyak adakas, Manong Victor. Nasayat launay. Agan nagkakanayon, Padre. Wen, aramidag dayta, Manong Victor. Apay papagayam, nga adda dagiti tao anasingpet. Anasaya at ipakpakita da iti padada at tao. Ngam gayam, kayarigan damat ti demonyo. Kas itinapasamak kini Padre Ismael. Adda dagiti tao anasaya at kankwana, akas laing bilang dan nga anak. Ngam, apay apagaramidan damat iti dakas, iti anya agapo. Anya ti basol ni Padre Ismael kadakwada. Gapo kadi tay bagbagana ti kinapudno? Gapo kadi kadagiti balikas na tunggal misa? Papagayam, dagiti mapasagidan iti mensahe na, isuda dagiti nagpanggap kankwana iti dakas. Asino dagitoy at tao papagayam? Awan sa bali no saan ati adda iti turay, ti ama ti ili, tinutusan. Nanggag mo ti panagsasauday chay ababae, Simon. Nga mapay nga aging gayta kat si bibiyag pailaan. Kasta kadilatan. Baybayam kadilatan akasta ti lablabiden na iti programa na. Kano amatay dayta ababae, Simon? Kano? Partagam ti agpataraypag. Kaya po siya pa mismo timang paltong iti dayjay a komentarista. Juan, Senyor. Asidag tayon iti radio station. Karito nakatalaga na dya komentarista. Ikak iti pagnakman na. Pardasampay, Victor. Ang mga nudagas ti mapasama ka ni Ma'am Elisa. Juan, ani. Nagturod launay ni Ma'am Elisa. Talaga pinunteriya na ti Mayor iti kasdyan nga imbaga na iti programa na. Talaga na, Tured. Gapo iti napasamak iti kapsat na ni Padre Ismael. Pagdasampay ti agmaneho, Victor. Elisa! Agawaw! Aglaman ka! At dati Mayor kan ti pasurot na! Anya? Aglaman ka, Elisa! Darasan!
Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwan na denggen, tituloy, tinobela tayo na pauluan. May kanem, abilin! Nobela ni Virgie Paclay, direksyon, June Ributaso. Technical can musical scoring, John Ligligan. Isagsakot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. May kanem abilin!